Mor sa Manginang, pajupang musihita di pertanyaan ngata, tanggal 22 atau tanggal 20 September 2025, minggu pasal 5 Hondong Trinitatis, terpunya mita di Morginon di buat sian kitab pesalmen sara sosok apa lalu, mamu kasih naik sada, tolah suai saplopat, di bagas hata nama rojahan, di hata ni debatan nama dok, sudah ditopa marhiti Kristus, segala sesuatu diciptakan di dalam Kristus. Turpun jamita boy tajah di kolom deskripsi soalnya penjelasan di khotbah. Adong sada suku-suku na jot-jot di pasahat akka hal ateis. Sia dia do taboto na adong Tuhani. Bagaimanakah cara membuktikan bahwa Tuhan itu ada? Mula persia do hita na adong Tuhani, hape dang adong na hema mereng Tuhan, jela dang adong na hema begi suarana, manang madja madagingna, jadi sia dia do taboto, manang sia dia do buita do na adong Tuhani. Nah, menurut kaum ateis sama Manginang, untuk membuktikan segala sesuatu benar-benar ada, adong dua syarat na perjolo. Ikon boy dibuktikan secara empiris atau secara fisik. Boy dibereng, manang boy dirasahon. Jadi segala benda yang dapat kita lihat sudah pasti ada. Karena kan kita sudah bisa lihat. Jala boy tajama. Nah, adong mengusai memang materi, adong doi bana, ada yang tarida. Dia ada tapi tidak bisa dilihat. Hanya bisa dirasakan. Contohnya, angin, arus listrik, hawa panas, baru pedaian, natonggi, nasiak, nasapot. Nah, itu kan tidak bisa dilihat tapi bisa dirasakan. Lalu bagaimana dengan Tuhan? Dang boy di bereng, jala dang boy di bege, jala dang boy di rasahon. Molo songo ni siya dia ta boto narong Tuhan ni. Nah paduahon, sudah na arong dihasianganon, arong do penyebab na, arong do nama bahen, arong na patupahon. Lapatan na segala sesuatu ada yang menciptakan, ada yang menyebabkan, dan mungkin sesuatu terjadi dengan sendirinya tanpa ada penyebabnya. Lapatan songoran molo disukun tuhala ateis, sia dia do haroni mata nyari. Nah, menurut mereka, berdasarkan sains, matahari tercipta lewat proses panjang yang disebut proses nebula surya. Proseson meliputi 10 tahap. Tahap perjolo 5 tahap keruntuhan gravitasi, lalu tahap pembentukan protobintang, lalu masuk kepada tahap reaksi fusi nuklir. Nah, si dia do haroni udan mulai nantu halaki. Mulai halaki, adong no penjelasan na. Idok nasida ada penjelasan ilmiah nama margoar siklus hidrologi. Jadi air di lautan menguap ke atmosfer, lalu mengembun, lalu berdiam di sana, berkumpul di sana setelah sangat banyak, jatuh kembali ke bumi sebagai air. Nah, pada buon mana si gijangon imana di koran na udan. Jadi menurut adokon, si dia doharoni lauti menang danoi, bahasa mambuy adong air di si. Menurut sains, danau atau laut tercipta melalui 4 penyebab. Nah, perjolo aktivitas tektonik, adong magempa di bumi, artinya pergerakan lempeng tektonik yang menciptakan lipatan pada kerak bumi yang kemudian menimbulkan cekungan manang lubang besar, kemudian lubangon diisi air udan mon, makanya gabe danau, manang gabe sungai. Buido musiala aktivitas vulkanik, meletus menggunung, putak menggunung, jadi bekas ledakannya itu berlubang, lubangnya musia diisi air mon, ima gabe danau, jadi itu nama satu danau toba. Lalu orang sampai aktivitas glasial, orang musik aktivitas erosi sungai ini. Jadi semua bisa dijelaskan. Sudah dobu di patakas nasida. Melosong ini tada na arong Tuhan ini jelasan majo bahasa ikut tahap persoalan na arong Tuhan ini. Bagaimana cara menjelaskan Tuhan kan begitu. Nah, Romo Magnus Suseno, seorang guru besar filsafat Indonesia mandok songonon. Memang dang buita bereng Tuhan ini. Alai dang ala naso buita bereng menang dirasahon gabe tadok naso arong Tuhan ini. Ada hal-hal di dunia ini yang tidak bisa dijelaskan penyebabnya sehingga kita harus percaya bahwa Tuhanlah yang menyebabkannya. Contohnya, si dia do haroroni pikiran, hayalan, imajinasi, nalar, intuisi, perasaan, cinta, marah, sedih, senang, cemburu, bahagia, itu bagaimana prosesnya? Apa kita bisa jelaskan? Tidak bisa. Ima mengelusi alasan na perjalanan kaning, mulai do ikon boy dibuktikan secara empiris, boy dirasakan kelima indra, bisa dilihat, bisa didengar, bisa dirasakan, bahwa macarana menjelaskan holong, sugo ni roha, sugo sorang ni roha, do cemburu, dang boy on dirasakan kelima indra manusia, ale tak kasal saboto memang na adong doi. Nah, na peduahon mengalusi pernyataan sudena di hasanganon adong do na manopa jala adong na patupawon. Tidak mungkin dia tercipta sendiri. Justru teori sisonon mana bui bahen ikon tahap percaya na adong do pencipta pertama, penyebab pertama yang tidak diciptakan yang sudah ada sejak semula. Nah, adong semulana. Contoh, si do haroni jolma. Menurut ilmu pengetahuan, jolma berevolusi doi sien herekinna. Jadi, menuju ke musik sien dia do herekon. Sien reptil na berevolusi. Na jolo opat opat na merangkak di tanah. Ale untuk menghindari predator, masih aja malah ki jongjong, gabi jongjong, gabi dua opat na inna. Isku pa musik sien dia do haroro reptilon. Si deke na berevolusi.
Jadi menurut sains na jolo 10% portibion isina aek do. Jala hula di aek do adong makhluk hidup. Lalu terjadi maka keringan panjang, marsi maka aek, lamoti maiki, lambudang mata nona haring, manang daratan. Jadi ala lamoti tempatna akadeke naik matu darat berevolusi mana sida berjuang untuk hidup. Akhirnya mereka beradaptasi dengan lingkungan dan berevolusi menjadi reptil. Sonari, sia dia do haroni deke. Adong sadiri di aek. Apakah itu jawabannya? Tercipta di bangsa naik, buah menciptakan, isi menciptakan. Nah ini kan tidak bisa dijawab. Aladang boy dia lusion, ujungnya siron ma adong ma kesimpulan. Pasti adong do nama manopa, jalan nama manopaon, nunga adok kian sian mulana. Contoh paduahon. Ateis sedang porsia tu Tuhan. Jadi mulau disukun nasida, buah ado perjadi ni hasianganon. Kalau orang enggak beragama mengatakan dunia diciptakan oleh Tuhan kan begitu. Mulau halakon asing nulisna. Menurut ilmu pengetahuan, salah satu teori yang mereka pakai adalah alam semesta tercipta melalui proses yang mereka sebut sebagai Big Bang Theory, manang teori ledakan besar. Jadi menurut Nasida dimulai dang arong manangah di hasiangonon. Lalu masa ledakan besar, terjadilah ledakan besar yang menimbulkan panas kemudian menciptakan gravitasi yang menarik benda-benda langit menjadi satu. Sukuskunna, molodang adong manangah dimulai Sukuskunna, molodang adong manangah dimulai di hasiangonon. Jadi nama meledak. Ay suarong menangah. Aidang mungkin na suarong meledak. Namanya juga tidak ada apa-apa kan. Mangalusion di dot nasida na meledaki ima partikel-partikel atom na adong di angkasa. Nah, mana suku-suku na mangihut. Jadi dia haroni partikel atomi. Ay kadang mungkin adong sadiri partikel atomi. Pasti do arong na patu pohoni mang na manopai. Ujung-ujung na ikut tahap persiai do na adong do penyebab pertama na suarong manopa. Naung arok kian sin mulana ima na taguari di bata. Nah taberang manisona manginang atau orang diteruput ta pesalmen sarso lalu di guaria kepada bisu mohon sebagai pesalmen imperatif manang jojo tu langit do tano asama muji de bata dang holan jolma ditugu lama muji de bata diterupukon ale par pesalmen manggokon tu sudena sana diteropani de bata asama muji bana adong to luhor mana di joi bana di son na par jolo ima tu hajak kajang manang langit do nasa isina. Pesalmenon manjau sure na arong di langit ima keseru-seruan mata nyari bulan do bintang asa mamuji korang di bata. On mapatuduhon nang akan atino panatu mibupe ikon uduk do jala mengokuhon manang mengakui hasangapun di bata. Di bata aro namar huaso sin mulana jala ibana do mana panasa na arong maritihiti hatana. Napaduahon tu tano do tu nasa pangisina. Di jauh par pesalmenon manusia sudah akan tinopana di tanoon ima laut binatang dolo do robean ambolas roditimus dot haba-haba dot api nang jol maipe asa memuji di bata on mana batuduhon sudah na masa di hasianganon saling berhubungan doi satu sama lain lau pasaton rencana di bata na sundengan tu portebion na patuluhon tu jolo mama jojuna na parpudi di togian par pesalmenon do akajolma dohot akabangso na pilih di bata nangaka raja nangaka jolma biasa asa dohot mamuji di bata on mana paingoton hita na dito pa di bata marhite Yesus Kristus adong no tanggung jawab na khusus di hita lao pasangapun ibana di sude gulmit ni ngulutta dilihot di bata do tu hita gogo do tabisuhon tu bangsona asa boy mangolu hobbar tu lomoni rohana jalagabe si tedangi di portibion. Nah si pasaton di jamita arong tolu di sona manginang na parjolo tujuan jolma di tempat debata ima lahu pasangan pot debata. Arong sada suku-suku na klasik siya nakana penganut ateis. Siya dia do hita ro buasa manong hita di hasianganon. Nanang marhua do hita di hasianganon. Jala tu dia do hita lau dukun mata hita. Dari mana kita datang? Untuk apa kita ada di sini? Lalu kemana kita akan pergi kalau kita sudah mati? Nah itu jadi pertanyaan orang-orang ateis. Mau lalak Kristen na boy do talusion. Debata do nama no pahita ubay na adong hita di hasianganon jala dito pa debata apa hita na lau pasangapun warna do marhiti tangiang ende puji-pujian dohot parange manang pambahenot ta jala molo mate hita tahap persyai do saat tu tangan di debata mah hita ketika kita mati nantinya maka kita akan jatuh ke dalam genggaman tangan Tuhan. Molo taberang sada lukisan namat seuli yang manginang manang tabegi sada ende namat sebagak dia dehon pasti suku-suku na parjolo sa sukun isiro nama bain lukisanon isiro namanya dehon lagui bagakian nina. Orang akan bertanya siapa penciptanya. Nah, jadi alam semesta ini menjelaskan tentang kebesaran Tuhan. Songon di mana masa susi Daud, hudul ma ibana di nasahali pas tongon tonga borngin, ditatap ibana matukijang, di bareng ibana ma akabitang do bulan do ajak kajang narong di langit. Gabi do ibana ma di pesamen walu ayat 45. Walau huta ilihon langit mi, akka jadi-jadi di jarimi,
Bulan doho bitang akan pinaulim tungahaman nian jolmai ubahen na pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai ubahen pola di betiho. Jika aku melihat langitmu buatan jarimu, bulan dan bintang-bintang yang kau tempatkan, apakah manusia sehingga engkau mengingatnya? Apakah anak manusia sehingga engkau mengindahkannya? Itoraha maharwa jolmai maribakon suri na di tempat bata suri jadi na adong di langitan dok benar-benar langit yang begitu besar dan begitu bercahaya. Alanion ma gabilang martaba ma haporsion si David tu bata lam di pasar ibana ma dirina lam di pasar ibana ma rohana ala di botu ibana do di batana sun badia do na di somba ibana. Napa dua na manginang ikut tajaga do portibio nang di tempat bata. Dimulanai dengan do suri di tempat bata mula tajasa da musasada. Jadi di tempat debata mahita jolma, lau mat jaga suri na cepanai. Alanai, tajaga matanon, unang tasegai tanon. Salak margora Elizabeth tapi ya mandok songonon. Na porsea doau molo tasegai portibion sasitong na membunuh diri tersadiri do hita. Alanai rikot majagaut tahuhut tapature portibion, ndada alana rikot tu diri tersadiri, alaya alana tu tanon sendiri pe. Siedi do haroni banjir, siedi do haroni longsor, do suri akan bencana alam na asing narong di Portibion, molodang ala nata segai Portibion. Jala oddo alasan na manginang makana taulahon pesta gotilon di parmingguan. Somalna papungon hasil panen do hita di pesta gotilonon. Aletung pedang pertahan hita, dang perkobu kita, dang arong susuanan manang parbuina buita pailehon tu gereja, datung gay bilang tarayon pesta gotilonon. Ay pesta gotilon sa sitong na dalat tadui lau pasahaton halalas ni urat tatu di bata ala ditubuhot tanod dope aka susuanan na lau tapangan. Dilihat tanod dope aka parbue na buwe si panganotta. Jadi di bata do namano pasaluna na arong di hasianganon termasuk matanoon jadi mulut jaga do tanoon nama jaga na tinong pani di bata do hita disi jala laos onma dalat ta lau pasangapot di bata. Dapat tuluhot tadama Kristus namano panasana adong. Di sana Yohanes sada tolu segala sesuatu diciptakan melalui dia, maksudnya melalui Kristus. Alani unang taramu ni guarna, unang taburai guarna. Gurang do halak maben sigait taring tu Yesus, igat ma guarna ido ma om Yesus anak domba papa Yesus kado kanasing. Jela unang tadokot na dito padebataro Yesusi. Yesus adalah ciptaan. Itu salah. Yesus itu situ panasana arong, ibana do hatai. Jela marite hatai do dito padebatana sana arong di Portibion. Yesus adalah firman Allah yang hidup, yang melalui firman itu Allah menciptakan segala sesuatu. Menurut aja di kitab Kejadian kan Allah berfirman. Nah firman itu adalah Yesus. Makanya segala sesuatu diciptakan melalui dia. Yohanes ayat 1:14. Dimulanai nunga adong hatai, jala sawartu di bata do hatai, jala di bata do hatai. Gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaun. Pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah. Firman itu adalah Allah. Firman itu telah menjadi manusia dan dia diam di antara kita. Ima Yesusi. Nah sebagai panipul yang mengenang parsatokinan dongol di hasianganon jala surina arong di hasianganon na dititipod di batado tu hitai. Asa tajaga. Tugas sasongon halak Kristus kita ikut tajaga masude na ditipod di bata ay haduan ikon jongjong mahita dia lupa ni Tuhan Yesus Kristus lau mempertanggungjawab persude na taulaon di Portibion. Amin. Moleate imajo na buhi hugi hami mudah-mudahan buhi mangurupya kadongan na lau paradehon jamita atau pertanggangan. Shalom, Tuhan Yesus memberkati.